On üldteada, et loodusnimi ütleb ära, mis kohaga on tegemist. Kuid kas alati ikka ütleb? Enamasti sisaldavad loodusobjektide nimed seda sama objekti tähistavad sõna, ehk liigi sõna. Nii on hõlbus aru saada, mis liiki kohas käib jutt. Kõigil on selge, et Valgejõgi on jõe nimi, Kaali järv ja Püha järv on järved, Liivi laht tähistab lahte ja Kuutsemägi mäge. Leidub aga loodusnimesid, mis liigisõna järgi tähistaks just kui üht, kuid tegelikult on hoopis teist liiki kohad. Näiteks on lehmalaht, massilaht, mullutu suurlaht, postilaht, riksulaht ja venede laht. Nime järgi kõik lahed, kuid tegelikult hoopis Saarema järved. Siit on näha, kuidas kohanimedes püsib teave, mis tänapäeval enam ei kehti. Need järved olid kunagi lahed, kuid maapinna kerkimise järel on neist saanud järved. Sama lugu on ka Maksmere ja Vööla merega, mis kunagi olid osa merest, kuid nüüd on mere nime kandvad järved. Nõnda ei pruugi nimeda maalitud maailm alati kokku minna praeguse tegeliku looduspildiga. Kohanimed on meie mälu, säilitades möödanikku.